У регіоні затрималі групу наркокур'єрів. Молоді люди працювали закладчиками. Дійнішали у Мазирським, Жлобінським, Світлогорським і Гомельським районах. На сьогодні конфісковано звиш 330 їх закладок з мефедроном, фенаміном, альфа-ПВП, гашишем і марихуаною. У груповку уваходили троє мазиран в узрості від 20 до 26 годів. Працювали яни на інтернет-магазин по продажі наркотиків. Перші закладки робили у родному городі, затим територію. Которое распаўсюджванне пашырылася. 31 кастрычніка кур'ераў затрымалі аператыўнікі абласнога наркаканантролю. В результате проведенной операции из незаконного оборота выведено огромное количество закладок. Все изъятое вещество направлено на экспертизу, которая и даст уже окончательный результат и общий вес изъятых наркотиков. Кроме этого, в настоящее время изъята мобильная техника, автомобиль, на котором подозреваемые курсировали по территории Гомельской области и распространяли наркотики в закладках, а также деньги в сумме 900 евро. Управлением Следственного комитета по Гомельской области возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 328 Уголовного кодекса Республики Беларусь.